Sellest küüditamisest on mul meeles see, et hommikul 2 püssimeest seisid seal ukse juures. See on mul meeles. Ja kuidagi kõik, isa oli juba tööl hommikul. Isa toodi sealt veskist ära. Ja siis ma mäletan seda et ema nuttis ja pani riidesse. Seal vagunis oli nii, et oli palju rahvast, aga uksed ja aknad olid kinni. Ja ükskord mäletan, et seda hakkas sõitma. Et vagun hakkas sõitma, aga pime oli kogu see. Me kogu see lamasime, et me kogu see oli paha olla ja kogu see oli pime aga seda ma mäletan, siis sõitsime ja ükskord, no ju siis olime ükskord need vaguni, nagu need uksed läksid lahti ja päike paistis. Ja see oli abakan, see oli see lõpp. Päike paistis, inimesed olid seal perroonil, palju oli inimesi ja mängis muusika. Siis ma ei saanud kõndida, siis ma kuksin ka põlvili. Siis nimetatakse seda niinimetatud orjaturuks. Siis toodi seda, ma mäletan, et käisid mingist mehed ja sealt valisid siis endale need majandi esimehed või kolhoosi esimehed, valisid endale töölisi. Aga meid ei tahtnud mitte keegi, sellepärast, et me olime lapsed, 4. laps oli tulemas. No isa oli ka ikkagi vanad inimesed, ütleme niimoodi, mu ema oli siis niisugune noor. Ja selle tõttu me sattusime ikka niisse viletsasse kohta. See küla on Krasnojarski krai, Idrinski rajoon. Meid pandi elama nii, et kas oli, Vene ahi oli ja siis magamiskohta ei olnud, me kõik magasime põrandal, nagu silgud reas. See vend, kes mul sündis, tema jäi nii haigeks. Üks kevad oli seal, vene lapsi suri palju, ma mäletan seda. Meil kõige tähtsam oli ellu jääda. Sellepärast oligi see. Ja seda ma mäletan ka, et alati, kui ema tuli sealt lüpsilaudast, elektrit ei olnud, pime oli ja tal oli kõhu peal see kummist soojakott, millega pani soe vesi sisse ja siis soojendati, eks ju. Ja vaat see oli tal kõhu peal ja siis, kui ta lüpsis sinna piima ja siis õhtul tõi meile ja seda ma mäletan, kui kallas sealt välja. Et pidime kuidagi ellu jääma. Et see koduigatsus ja ikkagi me tundsime, et see on ajutine. See koduigatsus oli meeletult suur. Kui ma 7. klassi lõpetasin, siis mind kooli ei saadetud. Kool oli kaugel, siis ma sain novembris 15 ja veebruaris läksin lüpsma. Ma olen lüpsnud 15 lehma, käsitsin, käed ongi selle pärast. Nii kaua, kui me vabaks saime, siis ma mäletan, see oli juunikuu. Ma tulin koju lõunal, sai lehmad ära lüpstud käsitsi ja tulin ja me kutsusime isa papaks. Oli sealt selle maja juures ja ütles, et me oleme vabad. See on nimi, ma mäletan, mul seljas oli, ma mäletan kõike seda. Ikkagi, et see on ajutine, see on nagu öeldakse nagu halb unenägu, et see on ajutine ja et tahaks koju saada. See Eestimaa, nii nagu väliseestlased ütlesid, et see on niisugune unelmate maa, et meile ka tundus.